Iti daytoy nga tiyempo ayaten nga gagabsat ken kayem. Awisan da kayo iti panagadal iti sasaw ni Apo Dios. Ket daytoy nga panagadal iti sasaw ni Apo Dios ket iso iti panangripaso tayo. Iti pagleksyonan tayo iti daytoy a trimestre. Ket iti kitkitaan tayo nga adal ket no kasano tayo nga agsagana iti mapasungad. Iti daytoy nga tiyempo kidawon mi iti panawon nyo. Tapno iti kasta, iti panagadal tayo, iti sasaw na Apo Diyos, ket makaited iti inanama, iti panagsagana tayo, iti masangwanan. Kaduak ditoy ni Pastor Oliver, may isa nga district pastor iti Southern Ilocos Norte. Naimbang alda mo, Pastor Oliver. Pastor, naimbang aldaw mo mat. Kan kadagiti amin nga kadwami itata, nga agadal kadagiti sasaw ni Apo Diyos, ti pamendisyon ti langit, iti kumuyog kada tayo, iti daytoy nga tiyempo. Sagbay tayo nga yun uneg iti agadal, iti saso na po Diyos, nasayat nga irugi tayo daytoy nga panagadal tayo, iti kararag. Kidawan tayo kini Pastor Oliver nga idala na tayo iti kararag. Agkararag tayo. Mandaydayaw nga Diyos nga dakat sa dilangit. Tiyempo manen nga umasidag kami ken ka, dumawat iti na isang sangayan nga sirib ken panangidalan ti Espiritu Santo. Ket iti aramiden mi mangipaay kuma iti dayaw ken ka, malawlawagan iti tunggal maysa, ket adda ti ragsak mi iti panagururay mi iti maikadua nga yaay mo. Daytoy iti pakpakaasi mi nga dawaten tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Amen. Iti daytoy nga umuna nga pasot iti panagadal tayo, iti paulo na tadalin tayo ket tinainlangitan a panag binusor. Apay kadita nainlangitan a panag binusor. Kasano daytoy anang rugi ken anya iti mapaspasamak daytoy nga panag binusor. Ket sagbay tayo nga kaliyen dagiti kapanunutan nga makaited kada tayo iti inanama nasayat no basahan tayo iti paset a mayulo. Ang masarakan iti Apokalipsis 12, versikulo 17. Kidawan tayo kini Pastor Oliver nga basahin na daytoy nga paset a mayulo. Apokalipsis 12, versikulo 17. Basaak, ket nakapungtot day di dragon, idi babae, ket napan naginubat itinatda, ti kapututan na, amang salsalimatmat kadagiti bilbilin ti Diyos, ken addaanda iti pamanaknak ni Jesus. No, kitaan tayo daytoy ayten nga kabsat. Nang nangruna iti bersikulo 12, abinasa day tatay nga aglipas nga na 17, ket makaited kada tayo iti nananay gundaway. Nang nangruna ta kunana ditoy ket iti dragon ket nakapungtot kaday di babae. Pastor Liber, sino kaday di babae? Ket makita tayo nga daytoy babae representaran iti iglesia ni Apo Dios. Nga iso iti ibladawan na ditoy nga ginubat daytoy nakapungtot nga dragon nga isuda dagiti mangsalimutmet kadagiti pagayatan ni Apo Dios kadagiti bilbilin na nga kadakwada iti testimonyo ni Apo Jesucristo. Amuda ayat na nakakabsat iti naaramid ni Apo Jesus kadakwada panagayat ni Apo Jesus ti iglesia na. No, kitaan tayo daytoy ayten nga gagayem ken kakabsat. No kasano nga nagrugi ti panagbinusor ti naimbag ken dakes, ket dayjay nang rugyan dayjay langit. Ket inmay iti rabaw iti daga, nagbalin daytoy nga dakkel nga pinagbinusor iti naimbag ken dakes. Ket daytoy babaen iti isusurreg iti basol, panagsagaba, ipapatay, ken naduma-duma pa nga paspasamak, mangted iti buya tayo, no kasano tayo agsagana, iti masangwanan. Pastor Oliver, kasano ka di nga nagrugi, daytoy nga panagbinosor iti naimbag ken dakes.
Ada iti sumagmamano a kapanunutan. Iti masansan nga mga gantayo ket kaslada jay duang nga aggubgubat. Tinaimbag ken dakes inraman da tayo nga tattao. Ngem makita tayo ditoy ay ito na nakabsat nga hanga dayjay iti itsura wenno picture daytoy nga gubat. No di ket di kas adalan tayo iti tao ti nakisali ta makita tayo dayjay nga gubat ket isuda iti nagrugyan na ket ni Apo Dios adati plano na iti panakalipas na nga perpekto na saya at launay ngem kitaan tayo ditoy makita tayo kas malukatan dagiti kapanpanunutan tayo babaen kadagiti sasaw ni Apo Dios da tayo gayam iti napan simmali makita tayo manipod ti punganay ni Adan ken ni Eva naikandan iti warning ngem isuda mismo iti simmali iso nga nairaman tayo daytoy great conflict dakkel a panagbinnosor. Na imbagunay iti panangiladawan, Pastor, iti nasantuan na kasuratan. Nang nangruna, dito'y Kapitulo 12, iti Apokalipsis. Nga daytoy katmangted iti panangkita tayo ti masangwanan, nuan niya dagiti banbanag nga mapasamag, Pastor Oliver. Kitaan taman iti versikulo 7, inggan 9, iti Kapitulo 12 iti Apokalipsis. Anya ti sarsaritaan na. Kurana ditoy ket basaak bersikulo 7, Siyete. inggan 9. ket adda gubat idi sa dilangit ni Miguel ken dagiti anghel na nakigubat da iti dragon. Ket daydi dragon ken dagiti anghel na nakikabilda. Ngem di da nangabak. Ket di met nasarakan daydi disuna sa dilangit. Ket naigarangugong daydi dakkel a dragon. Daydi uleg a kadaanan nga isu iti managan ti Diablo ken Satanas. Isu a mga lilaw, iti isu amin alubong na itapwak ito'y daga ket dagiti anghel na itapwak da na ay kanunong kenkwana. No, kita dito'y Rod, Pastor Oliver. Nang nangruna, ijay versikulo 7, inggan 9, iti sarsaritaan na dito'y nagrugyan na di gubat. Sa dilangit. Nagrugi sa dilangit. Kaya nangur nga sawen, ijay langit, ket iso iti nangrugyan na daytoy nga panagbinosor iti naimbag ken dagas. May papan ken ni Miguel, Wow. nga iso ni Apo Jesus, ken ni dragon, nga iso ni Satanas, nga iso iti kabusor. Ken ijay langit, Pastor Oliver, nakita dan nga naabaken. Naabak. Manipod iti punganay, awanan iti naramidan daytoy a dragon. Well, Ket no awanan tinaramidan daytoy nga dragon nga rod, kaya nangurog nga sawen, manipod pay idi ijay, manipod pay Pastor Oliver idi langit, awanan iti nagbanagan na. Isu nga ayatan nagagayem ken kakabsat no kitaan tayo, numan pay nang rugi iti panagbinosor tinaimbag ken dakes iti langit, ni Satanas ket naabaken. Kaya nangurog nga sawen, no naabaken, no kayat tayo matagbalegi, iti biagyo, ket ited tayo mat kiniya po Diyos, tap niti kasta, agbalin mo't nga napintas iti pagbanagan tayo. Pastor Oliver, kalpasan na nga, ada na pasamag nga gera, winugubat iti langit. Anya ti sumaruno nga addang nga nagtuluyan daytoy nga gubat. Basahan tamanan iti Apokalipsis 12, versikulo 4. dito'y versikulo 4, kunana, ket ti ipos na, kuyuden na iti apagkatlo, dagiti bitbitwen sa dilangit, ket imbakal na ida iti daga. Ket daydi dragon adda iti sangwanan daydi babae, angan ngani aganak. Tapno alununan na daydi anak na inton may pasngay. No, kita mo ro daytoy Pastor Oliver. Manipod ijay langit, iti nagrugyan na, naigarangugong ni Satanas ken kadagiti kakadwana, kalpasan na, iti may kadwa nga pasen na, iti gubat, iti rabaw, iti daga. Well,
Kada ito yung gubat tirabaw ti daga, na irugay idi nga iti kabusor, nga ni Satanas, papatayin na dagito bing. Idi nagbalin alasag, iti mangisalakan tayo. Tati panagbalin na panaglasag, idi ubing, kat kaya na parmakanan. Ngumhaan pulos nga nagbalegi. Kalpasan na dayjay, nga panagaputasan nga nagbalegi, kadayjay gandat na, manipod jay langit, di panagubing ni Jesucristo, iti nangiyalatiwan na, ket iso iti iglesia. Ket dayto yung iglesia, iti panawan, iti pangistoryan, iti kinasipnget na, dayto yung kapadasan, dagiti mamati kini Apo Diyos, indadalos na iglesia, pinapatay na dagiti ado. Ngumhan latanga niya. Nagbalegi. Kaya iti panungpala na daytan, iti may na po Isus, na ilan sa di cross. Ipagarup na, iti pan nakailan sa na di cross, kaya nagbalegi sunan. Ngam, saan lata? Kaya nang nga sawan, Pastor Oliver, dagitoy nga paspasamak, iti panagbinusor, iti naimbag kandakas, nga iso iti nagrugi iti langit, imay iti rabaw iti daga, nagbalin ka, Pastor Oliver, nagbalin kayo, apaset, dahito panagbinusor iti naimbag kandakas ay ito nakakabsat. Kaya dahito yung panakipaset tayo dito, iti dangadang, kaya mapaspasamak, itaw nga panawon tayo. Ammo tayo, no kasano, iti pagtungpalan, iti sagtunggalmay sa gada tayo. Kaya ammo tayo mo, no anya, iti pakalipasan na dahito yung istorya. Iso nga, ayaten akakabsat, agsagana tayo nga nasayaat, tapno, into no sumango tayo, iti masangwanan, iti kapadasan, iti panagpamati tayo, at datayo, anatalged iti pamati. Pastor Oliver, may sapay da ito yung kitaan tayo, uray pa'y, iti panaglipas na. Iti panaglipas na da ito yung panagbinosorte na imbag kandakas, anya kadi iti panungpala na. No, mapantayo iti, kumbaga, agbuya tayo iti TV, nga nalpasan, dahil may isang boxing nga laban. Kat buyaan tayo iti replay. Star. Mariknam lata nga agdanag no matamtamaan dahil ajay kakuha tayo, kanasyon tayo, no, pakyaw ko makas pangarigan. Ngam, no, amumon nga nangabak, the final victory, ajay pa nangabak nan, kat sigurado, kat ijay ka nga may kan itiragsak, na anay nga namnama, nga numampay marigrigatan, numampay adadajay panagsagaba, amo tayon nga sigurado, ti panagbalegi, nga dayta, kat iti climax na, iti kangatuan, nga kapadasan to, kat dayjay mismo, nga nayanak, nagubing, kasla kumadjay, kapadasan nga first, inawat tayo ni Apo Diyos, antay pa'y umuunay, dagiti, no kasano tayo nga, surutan ni Suna. Ingana nga, agbalinton nga, pumigpigsa, gapo di, marikrik na tayo, mapadpadasan tayo along the way, and then, nagragsak, nga, iyawid na tayon ton. Iti may kadwa nga iyain na, Pastor. Kaya nang nga sawan, iti pagtungpalan na dito Pastor Oliver, iti panagbinosor tinaimbag kandakus, kit iso iti ay na paisos. Juan, Pastor. Ay ito nagagayem kan kakabsata, anyan nga nagsayat dito kagundaway. Numan pa'y adda tayo ititing nga, kada iti panagbinosor tinaimbag kandakus, iti panungpalan na dayta, ket iso iti panagparang na po tayo nga Isus. Ket dayta gundaway, iso kadi iti pakadaan tayo, tapno may sagana tayo nga nananay, iti pamati tayo kenkwana. Pastor Oliver, kasano kadi nga iladawan iti Biblia, iti pannakatnag ni Satanas. Ta ididamo, hambay matket nga Satanas, itinagan na. Itinagan na kay Lucifer, hakiten? Napintas, Napintas, tika nasawan, light bearer, kung na English. Taga-awit iti ranyag, wino ti silaw. Ngam, kasano ka di iti pannakatnag na ni Satanas. Anya ka di ti iladawan iti nasantuan na kasuratan. Anya ti kuna iti Sikel
28, versikulo 15. Basa man, Pastor Oliver. Ezekiel 28, versikulo 15. Napintas launa iti panakaiyamam mo. Ditoy, ayat na kabsat, day di Lucifer. Ako na Ezekiel 28, versikulo 15, sika, awan idi iti pagkurangam, kadagiti daldalan mo, nanipod idi aldaw, apan nakaparswam, aging gana iti nasarak ken ka, iti kinakillo. Kas na may isang misteryo, aya, nga, dadya nagpintas, awan pakapilawan na, awan iti pagserkan iti basol, awan ti gundaway na kumanga maktumba. Kat all of a sudden, bigla, kuna na ditoy, kat aging gana nga nasarak, iti kinakillo kenkwana. Dahito iti panangiladawan iti rugi, when no starting point kakabsat ni Lucifer. Nungin kita ang tangon dito, Pastor Oliver, idi pinarswada, awan pakapilawan na. Awan. So kita kamsat, idi pinarswada ni Satanas, awan pakipilawan na. Ranyag iti kawas na, napnuan iti sirip, ken daytoy nga gundaway, iso iti pannakaabong na. Ngam ko natin nasantuan na kasuratan, ingana iti kinakillo, ket anya, nasarakan, ken kuana. Maysa, daytoy Pastor Oliver, nalabit dadya awan pagkurangan na, dadya kinaimnas na, ket nayanak ken kuana iti kinapanangguad. Word. Makita tayo iti progression, dajay kasasaad na, ket makita na nga, isuna iti mangidadaulo, iti pada na nga anghel, ket kasla hanan nga iduma iti bagina, iti kangangatuan iti amin. Isu nga no kitaan tayo, no sumrek iti iti panangisentro tayo, iti bagi tayo, ket ma-out-focus tayo. Mapukaw tayo dajay panagsurot tayo iti pudpudno nga lawag. Ket han kumanga dajay iti kapadasan tayo nga maulit kada tayo nga iti ragsak nga inted ni Apo Dios kas magmagnato iti inaldaw ket mapukaw kada tayo dajay nga gundaway ingana nga lipasen na. Siyempre datoy tayo pa lang ko sakbay pa ilaang hampay nga na pas iti amin. Iso nga agtultuloy tayo dayta nga kapadasan tayo kini Apo Jesus. No nasiputam gayam jay kayat nga italmag ni Pastor Oliver, nga no maminsan ket no tibagi tayo, ket iso iti nakafokusan na, ket saanan nga kin Kristo, adda iti pannakanag. Daytoy nang nangruna, iladawan na pay iti Isaias 14:12 ingana 15. Adda dagijay inibatan nga ladawan na daytoy nga teksto, nga diladawan ni Satanas, adda di kunana, shock. So Oliver, anya iti kunana iti Isaias 14:12 ingana 14. Ditoy saritaan ni propeta Isaias nga kunana bersikulo 12, anyan iti pannakatnag mo na nipod langit o baggak nga anak ti bigat. Anyan ti pannakakeltay mo ana ipadaga, sika a pinagpakumbabam dagiti nasyon. Ket kinunam itapusom, ag pangatuak sa dilangit, ibayog kunto iti tronok iti ngato, dagiti bitbituan ti Diyos, ket agtugawak to iti bantay ti gimong, kadagiti kaaduan paspaset ti amyanan. Agpangato akto iti rabaw iti kangatuan dagiti ululep, ipadpad kunto ti bagik iti kangatuan. No, kitkitaan nyo da ito yung teksto ay ito na kabsat. At da iti 5. No, padason nyo nga isurot kanyag iti sarsaritaan iti 14, 12 nga na 14 iti Isayas, da ito iti kunana, iti umuna, kunana ditoy, ibayog kunto, Pastor Oliver, ibayog kunto, agtugawak to, agpangatuak to, ipadpad kunto. Nukit kita dito ay ito nagagayam ken kakabsata, anyatin panpangrona na, intag ay na itibagbagi na, ket saan nga ni,
Apo Jesus. Dahito iti nakadadael ken kuana. Ket babaan iti panangi tag-ay na iti bagbagi na hanen nga nakakita ken Apo Jesus no dikit di ken kuana. Ket iti nagrugyan na daytoy nga panagbinosor ti naimbag ken dakes ket isu iti panangi pangpangrona iti bagbagi saan nga ni Apo Dios. Isu nga ayta nagagayem ken kakabsat dakkel daytoy nga maadal tayo. Nga iti panagbinosor ti naimbag ken dakes maala tayo iti balegi no kumita tayo ken ni Apo Jesus. Nga saan tayo nga kumita iti bukod tayo. Tano apaman nga kumita tayo iti bukod tayo, panakatnag iti pagtungpalan tayo. Ngam no ni Apo Dios iti kitaan tayo, may sagana tayo nga nananay iti bagi tayo iti masangmanan. Pastor Oliver, iladawan na iti adal tayo iti daytoy nga kanito no anya iti mapaspasamak iti likodan ti panagbinosor iti naimbag ken dakes. Hanla nga ipakita na no anya napasamak iladawan na met no anya ti pagtungpalan iti tunggal tattao. Sala nga dayjay no di di iladawan na pay no kasano ngagtungpal daytoy. Anya paglipasan na. Well, tultuloy garod daytoy nga ti panang sentro tayo ket imutagtakan tayo daytoy nga adal manipod iti sasaw ni Apo Dios. Naglawag ayto na kabsat nga daytoy nailangitan a panagbinosor aya nga nairaman wenno inraman tayo iti bagbagi tayo kadaytoy nga dakkel a panagbinosor ket nagimbag ni Apo Dios tada iti solusyon nga inted na. Hanaka tayo nga binaybayan nga bawat addang bawat kapadasan ket hanlang adayo nga kumitkita no dikit di agtaeng kadagiti puso tayo. Aya nga dayjay itinapukaw kini Satanas. Dayjay vacuum, God vacuum ket imbis nga ni Apo Dios iti mang supply iti tagtaeng ijay ket siyak kunana. Ingatok ibayog kunto ket dayjay nga kahit nga panagpangato isumot ti sinyales nga agpababa iti moralidad wenno ti iyadayo na madadayo kas agpangpangato tiriknana lalalo nga madadayo. So ditoy no kitaan tayo nga nananay ket i-rewind tayo kuma isubli tayo dayjay nga i-connecta tayo kini Apo Dios ket iti tunggal tiyempo dawatan tayo ken kuana iti panangidalan ket sigurado dayta nga idanon na tayo to ijay kayat na nga pagtungpalan iti tunggal maysa kada tayo. Iti sentro na nga rod daytoy Pastor Oliver iti panagbinosor ti naimbag ken dakes iti tingana dayta ket isu iti panangisalakad na Apo Jesus. Ngahan na tayo nga binaybayan no dikit di in May tapno iti kasta isalakan na tayo. Amen. Ket numan pay nang teden iti panakaisalakan kada tayo. Gapot at datay pelang Pastor Oliver iti tinga ti panagbinosor iti naimbag ken dakes saan tayo nga exempted iti ut-ut panagsagaba ken patay. Paset pailang daytoy. Ngem adda iti namnama. Kalpasan na pwede jay, Pastor Oliver, kasapulan tayo itagbiag nga adda iti namnama. Nga iti daytoy nga napasamak kada tayo, nga iso iti nailangitan na panagbinosor, iti tingga na dayta adda iti namnama. Ayatan na gagayem ken kakabsat, laglagipan tayo. Numan pa'y adda ti panagsagaba, iti panagbiagyo. Ipalubos maminsan na Apo Diyos nga aginana dagiti tayo ti biag ken patay. Makarigna tayo iti sakit. Adda iti panagsagaba tayo nga ut-ut. Nga magbiag tayo iti namnama. Takalpasan na dagitoy nga banbanag na Apo Jesus umay ket isalakan na tayo. Pastor Oliver, anya pa'y iti maynayon mo kada ito'y nga adal tayo tapno iti kasta at daan tayo iti balegi kada ito'y nainlangitan na panagbinuso.
Masansan wenno masapul tayo nga iti panakaamu tayo dagiti senyales wenno dagiti banag may papan iti umay na. Ket syempre iti pakasarakan tayo dayta ket iti laeng sasauna. Tapno ti kasta intun umay dagiti dagijay ibagbaga tayo nga klase iti rigat ut wenno adati ayaten tayo ti biag. Ket actually blessing amin dagijay nga dumteng taammo ni Apo Dios no kaano ti anay no napintas nga tiyempo nga alaan nan dayjay paginanaan na tayo ti biag. Ket dayta ket shortcut aya nga intun agriing da ket nadayagton nga agsapa iti makita da. Ket iti sekreto dita ket syempre agsubli tayo iti sasauna. Narnang nang runa iti theme tayo itatangatawan ket faithfulness in His Word. Word. So nga, adda nga rod iti talo nga banag. Ay ito nakabsat, at talo nga banag nga, kahit mga ibati kada kayo, tapos testa, agbalin anabalegi, iti panagsagana tayo, kada ito'y, nailangitan nga panagbinusor. Umuno na, kasapulan, nga mamamo tayo nga nananay na pa Isus. Amen. Kat iti nananay nga panakamutay kinkwa na, may ramot tayo, iti sasauna. May kadwa, pastor, kitaan tayo, adda dajay panangi suko tayo iti biyag tayo kinkwana. Inaldaw-aldaw adda kadi iti panaka konektar tayo kinkwana kinapa Isus tapno iti kasta agbalin nga tibalegi ket maala tayo kabayatan iti panagna tayo nga panagururay kinapa Isus iti inaldaw-aldaw. Ket saan lang nga dayjay pastor may katlo nga kitaan tayo ket isumot iti panag tulnog tayo. Ket dayta nga panagtulnog, isu iti panaggaddang tayo nga isusurot kini Apo Isus. Isu nga ayten gagayem ken kakabsat tapno madan tayo daytoy nga balegi kabayatan ti panagururay tayo kini Apo Isus ken panakidangadang daytoy na inlangitan nga panagbinusor tayo na ken dakas kasapulan nga niya mamamo tayo isuna, isuko tayo iti biag tayo ken panang surot tayo, iti pakaitan na tapno dabalegi nga magunod tayo. So nga iten, agagayem kan kakabsat, daytoy nga adal tayo, mangted kadi kada tayo iti nananay, nga panagsagana, iti isasango tayo, iti umay, nga panagrekep daytoy nga pakistoryaan, iti lubong. Pastor Liver, agyaman tayo, iti panawen nga inted mo, kada tayo, kadagiti kakabsat nga mangwibuya ket daytoy nga panagadal iti Biblia maaddan tumanen iti sumaruno nga adal isu nga ayaten nga gayem ken kakabsat awisen ta kayo iti sumaruno nga panagadal manen agdumog tayo tagkararag tayo. Bendito nga Dios sa mami nga nailangitan agyaman kami ti gundaway ken dagiti sasom nga na kita mi ti daytoy ta daytoy ti dawat mi tinagan na po may Jesus. Amen.